Shalom. Salam. Selamat hari Minggu madihita saluhutna. Adorang sota mulai dope parminggota. Asa jolo marsaur hita tua do panidebata maratangiang na hohom mahita. Amin. Maret de mahita. Mari hite-hite goar ni dia bata ama. Dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus. Dohot goar ni to di porbadia na tumapalangi dohot tanoon. Amin. De bata doha porusata dohot haguguota. Pangurupi situ tu di hagugotan akan namangona itu hita. Di baheni dang mabiar hita. Nak pebalik tanoon. Jalalalo akaduluk laho mangarongrong tutonga-tonga ni laut. Haleluya. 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 Maratangi yang mahita. Ale tuan debata pargogo na suatu dosan. Amanami na di Banua Gijang. Di pabotohon hodo tua kaparroha na siya purbai. Marhite-hite bitang. Naung tubuh anakmu na sasaday. Sodangi maroha nami. Asa hutadahami hapor siyaon na sitongi. Marhite-hite ibana. Asa tarbain hami dohot mamereng. Hamuliaun sogot. Marhite-hite anak haholongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Maret de mahita. Saka
nipati di minggu tasadarion iman atar surat di 2 Korintus 10 ayat 10 sada songnon madidok disi ope alea kadongan sai lasma rohamu na sai olo mahamu patoguon jala apoan sadama pikiranmu na radoti hamu madami asa didongani debata parholong roha jala pardamei hamu ido sahatna atong rak mangido gogo mahita tua dopan ni debata ale tuan debata sai pargogoi mahami mangulahon na ubar tupati mi amin maret de mahita marohat tatua dopan ni debata jala tatopoti madosat tanagodangi maratangi yang mahita ale tuan debata amanami na di banua gijang hodo na patupahon hasesani dosa di hami halak na dangolon marhite-hite anak kaholongan ni roham saya si maroham di hami akan mangarsakod dosa nami saya sahabi matu bagasan rohanami hasesani dosa nami lehon matu hami todimna badiai asa unang ganggu rohanami di asini roham alai asa hot rohanami marhapor seahon lau manggotapon nasa dosa do roha portibion asa hupasahat hami diri nami tuho gabi pilihan na mangulu jalan abadia marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin baga-baga ni debata taringot tu hasesan ni dosa songonod dohata ni Tuhan Yesus Roma hamu tuau hamu akan naluja jalan asorat pasonak pe hamu buat hamu maagwakku tu hamu guruhon hamu masian au ay nalabo doau jalan serek marroha asa dapotan hasonangan todimu ay nalabo do agwakku jalan yang doh nahua satu ton tuhamu hasangapo madi debatana di gijang amin mari demahita Tunas sahaja
sadarion imana tarsurat di sada Korintus biddu 12 mamukasan ayat sada sataro di 10 sada marsika soring mahita majahasa ragam ni silehol-lehol ni toddi dohot pamakkena alai dipangidoro hakku aleak kadongan naing maniat torang boto omuna taringot tu aka partodion dibaheni hupabotohon matuhamu dang tarabain halak mangkatai marhiti-hiti toddi ni debata mamurai Yesus jala holan marhiti-hiti toddi parbadia do targoar Yesus Tuhan ragamdo ulaon dihuria alai sada do Tuhan alai laho manuppak do basa-basahon jala pataridahon ni toddi tuganuk tuna asing muse hapor seaud di bagasa toddi nasasadi tuna asing huaso pamalupon di bagasa toddi nasasadi alai saluhut nai dipatupa toddi nasasadai ai asing-asing bedo di sagihoni tuganup guru lomo ni rohana ido sahatna martua mana tumangihon hatani debata jalana upeopsa amin mared dehita tidakon maha porsiaut tai songon na dia tidakon idong atas saha porsiaut di sadok porotibion rak mahita madok au porsea ide bata jahuba ido ama para gugo na suatu dusan natu mo palangit do tano au porsea di Yesus Kristus anak ni de bata jahuba na sasadei imana tinubuhon si Maria nagabe-gabe siato di porbadia andorak soha bubuhan ido tuhata natu maun na birnit di pangumuman ni silatus nama tetarpajal lo ibana di hau pinar silang na tua tuban watoru dung tinanom
namula mangulu di hari patuluhun, nama naik tu surgo, lamu hundul tu siamun ni debata Jahoba, amanai par gogo na suatu dosani, disima ibana pa mamurk sugut tu tanoon, manguhumi halak na mangulu do namate, au porsea ditodi porbadia, jala adong sada huria nabadia, huria to panyala Kristen akan nabadia, do dihasesani dosa, do dihatai naman do, mula mangulu sogok daging dihalak nang mate, do dianguluan nasora sudah. Amin. Tapi gimana tik-tik nama sa di huriat tak? Shalom, selamat hari Minggu ma dihita saluhuna. Tapauti hukma titing nama ragam di Minggu 16 Januari 2022. Na parjolo guarni Minggu ta sadarion Minggu padua hodung Epipanias, topik Minggu debata para siroha nama notong. Na paduahon kebaktian sekolah Minggu. Kebaktian sekolah Minggu dipatupa secara online marhite Zoom mulai pukul 10 WIB. Link Zoom meeting ID 79989485111, passwordnya anak Tuhan. Nah patulong kebaktian Minggu tanggal 27 Januari 2022 na parjolo pitu 30 sektor Sion Roma Kolose dohot Korintus pukul 10 sektor Betani Galatia Filipi Kanaan pukul 15 Nasaret Judea Efesus dohot Bethlehem. Napapaton bonataon doh kompen Pangulan Agotiki distrik Doblalu de Boskap. Di hari Senin tanggal 17 Januari 2022 di Patupa do acara bonataon doh kompen Pangulan Agotiki HKBP distrik Doblalu de Boskap. Maringanan di Huriata HKBC Manggis, Laos Huriata do namak hasuhuton ulauni mulai pukul 10 WIB. Napalimahon titing marbages, titing paduahon, naing majalo pasu-pasu pardongan sari peomma, ferry hotland simanjuntak AMD Cap, ala anak ni hala amata, humala simajuntak tubuh ni hala inata, mastiur boru pangaribuan, alamat Kampung Babakan RT Onom RW nomor 33 Rawakalong Curug Depok. Huria HKBP Cimanggis, Resort Cimanggis, Sian Sektor Nasaret. Dohot Oroanna, Iwan Iosella Marsaulina, Boru Pangaribuan Eskep, Boru Nihala Amata Jawar Arifin SE, Tubuh Nihala Inata, Lauhenti, Alamat Temanggung Jawa Tengah, Huria HKBP Cimanggis, Resort Cimanggis. Terpasu-pasu di hari Sabtu tanggal 22 Januari 2022 di HKBP Cimanggis, Resort Cimanggis, masuk pukul sia WIB. Napaonopon ruas namoding. Nunga marujungulu sahala ina sian huriata, goar mawai sagala tubuh. Tanggal 20 Desember 1976, moding tanggal 10 Januari 2022. Tutup usia 45 tahun sebulan. Nahi nabaluhun nihamata jerris yagian. Alamat Kampung Kebaunan RT 1 RW 10 Tapos Depok sektor Kanaan. Tumibuma terapul keluarga na tininggal honna. Napapituhon ibadah syukur 50 tahun penginjilan di Pulau Rupat. Di hari Minggu 27 Januari 2022. Nanaing ro patupaud do kebaktian Minggu sekaligus. Ibadah syukur 50 tahun penginjilan di Pulau Rupat menghitung acara na pinaradini kantor pusat HKBP. Napawaluhon pelia bulanan. Maulia tema di pasah huriata tu sudi ruas naung pasahato pelia bulanan na sahatu bulan Januarion. Tu akan naso pasahato dope taingok ma amanginang makharikoton pasahatosa ganuk bulan. Tu huria marhiti perhalado sektor tabi. Napasiahon peliang kebaktian tahun baru keluarga pukul 00 WIB. Pinabotohon matu sudi ruas ni huria asa tapasahak ma tu huria peliat tahun baru keluarga pukul 00 WIB
naung tapatupa tanggal 1 Januari 2022 nasalpo di bagas tabi. Pasapuluhon iuran diakoni sosial. Hobbartu haputusan ni rapo huria laho pahisatun ulau diakoni sosial huria tarapo rapor do mulai tahun 2022 on patu paun iuran diakoni sosial 25.000 per bulan per kakak. Boima tapasahati tuhuria marhite situa sektor tabi. Jaladung sipul majahati tingon tangihonot tama hatorangan na pinaadar ni Dewan Diakoni Sosial ni Huriata. Pasapulu sadahon pelian amplop resort. Di hari Minggu 27 Januari 2022 patu pauta do papungu amplop tu resort. 12 torop ni ruas nama dohoti per minggu tanggal 1 Januari 2022 510 sada halak. Pasapulu tuluan ruas nama ulang tahun. Ulang tahun kelahiran 30 sia halak. Ulang tahun pernikahan 25 kakak. Padita dohot perhalado hakai beci manggis pasahaton. Selamat ulang tahun kelahiran dohot pernikahan periode tanggal 10 1 tanggal 10 Januari 2022. Hatani debata napasikopon lasniroha muna tersurat di podasia ayat 10 sada. Ay marhite-hite ahu gadda ari-arim jalatabba diho akataun di ngolum. Pasapulo paton pelia bulanan tahunan. Torop napasahaton pelia bulanan di bagasan mingguon walu kaka godangna 2.230.000 rupiah. Pasapul 5 keuangan gereja huria 16.156.000 rupiah. Pembangunan 2.466.000 rupiah. Pusat 1.322.000 rupiah. Jumlah 20.014.000 rupiah. Mulu tungadong pelian naso tercatat manang salah redaksi aka peliani asa dihubungi ma tu perhalado radiru kami padinggaton. Songonima titing namasa dohot si pamasau di tonga-tonga ni huriata. Saya di pasu-pasu tuhata mapeliani bay sangap di gowarna. Partikianope pinasaha ma tu Dewan Diakoni Sosial. Molate. Shalom. Manginang dan diholongan ni Tuhan Yesus Kristus menguduti titing dari pasahat akin patorangon nami ma songon program kerja ni diakonia na laosi patupot di tahun 2022. Na perjulo Dewan Diakonia ima organ na mamikiri dohot patupaon ulaun asiniroha paisaton perbinotoan dohot haipason songoni nang patupahon pakatayo dohot parsaurat tu masyarakat numa tuna humaliang dohot tu pamaretta. Dewan Diakoniaon dibagi 4 seksi. Seksi na perjulo ima diakoni sosial. Ima unit makubasi na pinatupan ni huria lau pasauton ulau na siniroha tuaka na patuturupan. Na paduahon seksi pendidikan ima unit na makubasi na pinatupan ni huria laho makubasi ulau pendidikan manang pangajarion dohot latihan turuas ni huria songoni nang tu na humaliang na marguru tu haperluan. Seksi kesehatan ima unit pakubasiyon na pinatupan ni huria lau makubasi pelayanan kesehatan turuas ni huria dohot na humaliang na makaperluhosa. Na terakhir seksi kemasyarakatan ima unit
nani patupan huria padi mudimuton mamikiri dohot paturehon para saura tu masyarakat na humaliang dohot tu pamaretata. Hamu amanginang dohot tamu inang gau paturak kami nakin karena sungguh dia konia do tugas ni seksi sonari jauh kami mah ado ulaun na pinatupan di Dewan Diakonia marhiti-hiti na pa seksi. Na parjulo siya seksi sosial na yung patupauma ima dalam malon adong pangurupion tuna marsahit 300.000 tuna tua-tua na moding 250.000 rupiah tuina manangama na babalu 200.000 rupiah anak na manguli manang buru na muli 200.000 rupiah tu bencana alam 1.500.000 rupiah santunan yatim piatu usia 0 sampai 17 tahun 300.000 rupiah jadi sudah 900.000 rupiah ruas namuding 200.000 rupiah upar halado 400.000 rupiah molo moding situa sakit 600.000 rupiah peti jenajah on na baru mau na manginang di patupa huriata songot tada siniroha ima 2.500.000 rupiah jadi molodong na moding siar ruasta di patupa huriata matusi godang na 4.500.000 rupiah ima na 2 juta berupa uang panupahion na 2.500.000 ima lau pengadaan peti jenajah. Untuk seksi pendidikan meningkatkan kompetensi peserta didik lau menghadapi asesmen mulai sian jenjang SD kelas 5 songsongone SMP kelas 8 do songsongone SMA SMK kelas 12 nama ngihut meningkatkan kompetensi ini yana kota kelas 12 SMA do SMK lau menghadapi tes perguruan tinggi nama ngihut meningkatkan kompetensi guru sekolah minggu melalui retreat dongi mesena paunopon pemberian penghargaan tu siswa manang anak kota na berprestasi mulai jenjang SD SMP SMA SMK ima na di bidang akademik dan non akademik juara saya 300.000 rupiah juara 2 250.000 rupiah juara tulu 300.000 rupiah. Seksi kesehatan patu pertama deteksi kanker serviks sali 1 tahun biaya 4 juta penyuluhan untuk remaja napo sebulong tentang akibat pergaulan bebas sehali 1.500.000 bakti sosial donor darah sehali 0 rupiah kerjasama do Dinas Kesehatan Kota Depok 0 rupiah. Jadi seksi kesehatan 5.500.000 rupiah. Tuna terakhir seksi kemasyarakatan patu pondoriat tema kerjasama do lingkungan di gereja ima tu Pemda Depok Polsek Koramil Tagana do masyarakat dalam rangka menjaga keamanan tentang parkir rambu lalu lintas dohot bencana alam. Dapat 2 tahun inisiator manag sinergitas dan di Patuma do Huruyata kerjasama do dinas dinas sosial ima tentang menangani anak jalanan, panti asuhan, fakir miskin, lansia, jompo, do dinas pendidikan, ale biaya anak kinol, anak putus sekolah, jenjang pendidikan dasar do mendengar, nungi dinas kesehatan, ima taringan tu posyandu lingkungan hidup, penata layanan serta kebersihan, keindahan, keamanan, ketertiban, keamanan, do kenyamanan, biayanya 0, tahu sahun nasabut kerjasama do Pemda Depok. Nah, Batuluhon memberikan amplop lebaran untuk Polsek dan Koramil masing-masing 250.000 rupiah. Nah, Papatu bekerjasama dengan Tagana tentang tanggap bencana alam biaya 0. Jadi untuk kemasyarakatan 500.000 rupiah. Jadi rekapitulasi anggaran ini
Dewan Diakonia na terdiri sian opak seksi sosial Rp198.950.000, seksi pendidikan Rp31.480.000, seksi kesehatan Rp5.500.000, seksi kemasyarakatan Rp500.000. Jadi pungu masudi biaya Dewan Diakoni tarencanau 2022 Rp236.430.000. Amanginang dan golongan ni Tuhan Yesus Kristus mungkin ada orang suku-sukun bohado benota cara menanggulangian. Nah perjolo ikonarong do dihita kesehatan ima songon natar surat di Filipi 2 ayat 2 idokos songodon, hendaklah kamu sehat sepikir dalam satu kasih, satu jiwa dan satu tujuan. Jadi bolo dos rohata dan adong dan sotar patupa di bait Tuhani asal mados rohata berhiti-hitiak ke hasadaun di roha do tangiang ima na sesuai itu kebijakan di pusatnya ima tahunon ima tahun kesehatan. Nah paduahon marihita kita rapot na tanggal 5 Desember 2022 jalan akip pengadi patorang melalui titing. Jadi setiap bulan hona biaya Rp25.000 amanginang. Songon gambar itu kita selalu na jumlah ni ruasta marang jumlah kakak 510 kepala keluarga. Molotung pesudi pasat na 25.000 na terkumpul holan 146 juta do amangina. Jadi hurang dobe 90.430.000 rupiah. Bohada wainota cara menanggulangi kekurangan na 90.430.000 na perjolo tiap minggu paduahon tiap bulan mana sekali sebulan patu-patu tado pilihan berhita-hita amplop na paduahon melalui poti parasian nungi mesena patuluhon ucapan syukur alai pangiduan nami sian Dewan Diakonia Manginang dang nama dokon ikon dalam malam misalnya ay gudang do paso-paso na kujalohami babudu taban nami nauli amanginang ala naon sosial don amanginang jalau mabukti dihita na peduli terhadap sesama ayalana walo do tadok asiroha HP hurang pabenan ta kita ingok mah tadi debatan nama dokon iman tanpa perbuatan adalah mati. Jadi bola dong di antara kita nak kabajalo pasu-pasu nak gudang boido tabaya manginang. Nungi musia manginang songong bentuk pertanggungjawaban di dalam mengulahon setiap kegiatan maka persyaratan na harus dilakukan ikonibain proposal manang tor nung selesai kegiatan adong do laporan amanginang baik dari segi administrasi song-songoni dohot keuangan oma partaridaan song bentuk tanggung jawab madang transparansi nungi musi di zona manginang nian molo tabereng situasi songono sulit do alai marpos ni roha do hita setiap pakanauli na denggan pos do rohata saya nadongan di Tuhan do hita asabui ulido dengan pelayanan ini gabe sangat di guarda. Amanginang dari hormatan manang dari holong ni Tuhan Yesus Kristus di tahunon arong do buku di soma tarsuratan don ima iuran bulanan dohot diakoniai jala sonare dalam proses percetakan dope amanginang. Jadi pos dorohanami molo sadar hatta nabudo nauli dengan abang asabuin tarida songon asini roha naung tajalo siat Tuhani alana
songon edokon Tuhan Yesus hidup edokon songon kesimpulan ni patik na sapului na parjolo taholongi ma debata sianda sarwata sianda sagugota sian nasa pikirata jala na paduahon na edokon na sama roti haholongi ma donga mujolma songon dirim sendiri siang gia menana manginang disudiha sadaun nirawata buli dengan merdalan ulaunon jala makoron hasangapon digowarni tuhata molo tungarong dobe manginang nahurang lubi penjelasan radi doha menjelaskan jala bodo sukuna muna manginang tu perhalado di sektor ta alana sudion berdasarkan keputusan don ima dari tetopet tanggal 5 Desember tahun 2021 rapat huria rata botodo odono tibo sudie hitaro nama mutuson jadi indaroha rap pangulaho mahita martangyang mahita samargogo hita jalabuinan uli dengan di tahun 2022 on asabuinan dalam halon terwujud holong di roha manakasi gabe sanggap di guarna songonima tambahan manang sosialisasi naboy hupasatami Tuhan memanginang sian dewan diakonia Tuhan Yesus memberkati mau lihat ya. Maret de mahita mata pasahat pilihan 1A dot 1B. Dari
Damai ni debata na sumurung siyan sa luhut na roha, ima na mga ramoti ate-ate dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Jesus Tuhatay. Amen. Horas ma dihita sa luhut na. Huria na hinahulungan di bagasan Tuhan Yesus Kristus, barita nauli di pasarata di Minggu Sadarion, dienet siyan buku pesalmen biddu 36 ayat 6 sahat rodi ayat 10 sada. Songonoma hatana disi takas mata pehutihut hujahahon dihita saluhutna. Tolhas rodi langi do akka asini roham ale Jahoba. Tolhas rodi akka obud do hasitongammo. Sobokon akka dolok ni debatado hati gorammo. Doson aik na sumardo akka panguhummo. Di parmudu hodo jolma dohot pinahan ale Jahoba. Tung na arga situtudo asini roham ale debata. Jadi marhaporusan di parlinggoman ni habong mudo akka anak ni jolma. Di hamahapon na sida do tabo-tabo ni bagasmo. Jala di painupon hodo tu nasida sian batang aik ni akka ha hisaw mi edemi. Ay di labung mido mual hanguluan. Di bagasan hatiuron mi huidahami hatiuron. Say panene maasini roham tu akka na tumadaho. Jala hati gorammu tu akka na ujur marroha. Ido sahatna. Huria na hinahulungan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Adong sahalak ama namora nang mabalu ala nang modding inatay. Holas sada do dakdana di inasida di ibana sada doli-doli. Ditiki marumur 14 tahun anak sasadaon mate maibana ala dilanggar sahalak doli-doli na ugal-ugalan. Amat tahun benar-benar terpuruk ala ni nama saun. Hatinya sangat hancur remuk. Anak satu-satunya yang dia kasihi dan hanya itu yang dia punya meninggal dengan sia-sia karena ulah seorang pria yang ugal-ugalan tersebut. Di situasi ini adong do piga-piga pilihan sebenarnya nabui ulah honon ni iban. Na perjulu ala gudang do hepengna. Budu ibana patupahon balas dendam marhite na manuru pembunuh bayaran asa dibunuh na manabrak yanakonon. Manang pilihan na paduahon budu ibana laho melapor tu jalur hukum asa diuhum sa borak-borakna bawa na mangalanggar anakonon. Aliaka manginang sada pesien na duwe dang adong dipilit ibana. Alay dipili ibana ma pilihan na patuluhon. Ima mengampuni doli-doli na manabrak yanakonon. Dengan satu syarat, ikon olo doli-doli i angkaton ni ibana muse gabe yanakon. Diului doli-doli i doi pangiduan ni amatay. Dang disuruh pembunuh bayaran laho mamunu ibana. Dang diangkat tu jalur hukum kasus ni ibana. Alai diangkat ibana gabe yanakonna. Dungi dise sama akahasalaan ni ibana. Dung songoni sebagai anak angkat ibana doli-doli na mga langgaron. Saha do tu ibana gabe ahli waris. Sude arta ni amat tanamorai. Gabe bagian ni ibana may muse. Ay nung ngadiay ni ibana gabe yanakonna. Akamangin ang mernida sikap niamat tanamoron dohonot tama tutu maibanaon diguhi asini roha. Dia itu berlimpah kasih setia. Alay lubi sianido pe naing pabuahonon tuhita di tonga-tonga ni parsaurata di bagasan tikyon. Asini roha ni debata di tonga-tonga ni ngulu niya kana porsea tu iban. Ay guk asini roha do tuhatay. Debata para si roha na manotong do tuhatay. Ido natasoba jalan nataha porsiay. Oma odolan di pesta paduahon dung Epipanias. Ima di minggu hapapatar ni Tuhan debata
manang Tuhan Jehovah, bahwa Allah itu adalah kasih dan setia. Debatai para siroha nama notong. Alanya ka manginang marhite panidangion ni parpesalmen, adong ma si parroha honotta tulu bagian penting taringo tu debata para siniroha. 3 hal yang sangat penting bagi kita untuk kita ketahui dan mengerti tentang Allah yang penuh dengan kasih setia. Nah perjulu dohonom ma asini rohani debatai dang terdungdung. Kasih setia Allah tidak terbatas. Didok di ayat onom nakaningan, tolhas rodi langi do aka asini roham ale Jehovah, tolhas rodi aka obud do hasitongam. Adong gambaran tolhas sampai ke langit dan ke embun. Langit dohot obun naing mangodolhon piga-piga hal taringo tu asini rohani debata. Na perjolo molo tabereng do langit dohot obun terus do yadong arian dohot bodari. Sewaktu siang dan waktu malam langit itu selalu ada. Demikian halnya kasih setia Tuhan, baik dalam suka maupun dalam duka, di tengah-tengah berkecukupan atau berkekurangan, kasih setia Tuhan tetap ada. Jala tabereng ma molo naing mangidal langit dohot obun dan apala ulau namaoli dihita. Tinggal menengadah ke atas kita bisa melihat langit. Itu adalah wujud nyata kasih setia Tuhan. Demikian halnya kasih setia Tuhan itu tidak sulit untuk kita ketahui atau untuk kita lihat. Silahkan menengadah saja ke atas. Kau akan melihat kasih setia Tuhan ada di sekeliling. Tidak sulit dan tidak butuh waktu yang lama. Jala moloyo di si tolhas tu langit dohot tolhas tu obun, langit dang mubah isian masa tu masa. Itu tidak berubah dari satu masa ke masa yang lain. Dia akan tetap posisinya sebagai langit. Songoni manang asini rohani debata dang namubai saliling nililing na sian masa tu masa, sian najolo nuaing sahataro di saliling niling na manotong do asini rohani Tuhan debata. Jala moledok langit dohot obun. Dang adong nanggusada siak kita nabui laho manutup langitan. Saya yakin tak satu pun dari antara kita yang bisa menutup langit ini. Itu artinya apa? Tidak ada satupun yang dapat menghalangi kasih setia Tuhan sampai kepada kita semua. Tidak ada satupun hal atau sesuatu atau seseorang yang dapat menutup kasih setia Tuhan kepada kita umat percaya. Odonaya diodolhon apostol Paulus di Roma 8 ayat 38 boy tabuka di Roma 8 ayat 38 sahat 30 sia. Didok songonon. Aigomosdo ditiop rohakku. Dang tarbahen sirang hita sian holong ni rohani debata na di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Manang bahenon ni hamatean, manang hanguluan. Nang bahenon ni aka suru-suruan, nang aka harajaon. Nang namasanuaing, nang namasasugot. Nang aka hagugo ope, manang bahenon ni nadigijang, nang naditoru, rodi nasa na tinoppape. Tak ada satupun yang sanggup menghalangi kita dari kasih setia Tuhan, baik yang ada di atas langit maupun yang ada di dalam dasar bawah bumi ini. Oleh kerajaan atau pemimpin sekalipun, atau oleh malaikat sekalipun. Asa asini roha ni debatai boi manotong di tonga-tongat. Dungi diuduti parpesalmen di ayat pitu bahwa asini roha ni debatai sobokon akaduluk ni debata dohot aik nasumar. Di hata Indonesia didok bagaikan gunung-gunung Allah dan samudra. Ini mau menegaskan bahwa kasih setia Tuhan itu kokoh dan menjulang tinggi, bisa dilihat oleh siapapun tanpa terkecuali. Kasih setia Tuhan itu
bisa sampai kepada hal yang terdalam sekalipun di lautan samudera sana. Odo na disaksihon ni sekolah minggu, molo dibayan sekolah minggu, edena nama dok, setinggi-tingginya langit, lebih tinggi kasih Yesusku, sedalam-dalam lautan, lebih dalam kasih Yesusku, seindah-indah pelangi, lebih indah kasih Yesusku. Ibana tumibo, ibana ubagas, ibana umuli. Kasih setia Tuhan itu jauh lebih tinggi, jauh lebih dalam, jauh lebih indah dari segala sesuatu yang ada pun di dunia ini. Demikianlah Tuhan Allah kita tidak pernah berhenti mencintai kita. Di dalam kasih setia Tuhan yang tak terbatas dan yang tak berkesudahan itulah kita sekarang melangkah di tahun 2022 ini. Na mangalaka mahitan waing di bagasan asini rohani debata nama notong naso tardundung naso hasudaan na ginoaran sinakaningani. Tuhan memang tidak berjanji bahwa tahun ini hidup kita tanpa kesulitan, tanpa penderitaan, tanpa tantangan, tapi Dia berjanji bahwa Dia akan senantiasa mengasihi kita semua. Na paduahon molo didok debata para si rohana manotong asini rohani debatai mengalinggumi kita. Kasih setia Allah melindungi kita, melindungimu. Bapak, Ibu, serta saudara-saudari yang dikasihi Kristus, coba sebutkan di manakah tempat di dunia ini yang benar-benar aman sebagai tempat perlindungan kita. Gedung pencakar langit belum tentu. Masuk ke planet lain belum tentu. Belakangan ini kita dikejutkan dengan munculnya suatu dunia yang baru. Dunia yang terlihat seperti fana tapi nyata. Dengan munculnya kemajuan yang disebut dengan metaverse, ada dunia yang baru yang dilahirkan. Kita bisa berada di real time, di waktu yang bersamaan dengan orang lain, di dalam dunia maya, tapi kita bisa berinteraksi langsung dengan mereka. Jalabinigi informasi na parpudi, ternyata di dunia metaverse may ngadong gereja. Jadi sudah jolma nang masuk tuh si boy margareja. Di sana sudah ada gereja. Paditan ada ngadong dope memang. Melagi menabung manuai ngasaboy masuk tuh metaverse. Alang harga do, kamanor alat na dope kira-kira 20 jutaan ya, atau 14 juta. Ini sebenarnya tantangan, ancaman besar bagi kita. Ada tawaran dunia ini menawarkan sebuah ruang yang bisa menggairahkan, menggiurkan bagi semua orang sebagai tempat berlindung mereka. Orang-orang nanti suatu saat bisa akan memilih, ayo rapat di metaverse saja. Dan pajupang secara nyata alai boy halaki melanjutkan studi aka bisnis dohot lan akana asing di dunia metaverse itu. Tapi dengan tegas saya mau meyakinkan lewat firman Tuhan pada hari ini, metaverse sekalipun yang dibuat secanggih itu tidak bisa menjadi tempat berlindung yang aman bagi kita. Karena satu-satunya tempat berlindung bagi kita adalah hanya di dalam Tuhan Allah kita. Idona didok ni parpesalmen nakaning na di ayat walui. Didok tung na arga situ tu doa sini roham ale debata. Jadi marhaporusan di perlingguman ni habong mudo akka anak ni jolma. Orang-orang yang berlindung di dalam Tuhan digambarkan sebagai orang-orang yang sedang berlindung di bawah naungan sayap Tuhan. Ditoru ni habongna. Ibarat satawi manuk manang na unggas molo adong yanakon na diodingi do ibana itoru ni habong naon. Molo manuk ibay ma anak nai ditoru ni habong nai. Molo nga ditoru ni habong nai anak nai adong piga-piga hal na jaloon ni manang nabuy terimaon ni anak ni manukon. Nah parjolo dia akan memperoleh kehangatan ketika induknya menaungi dia dengan sayapnya.
Walau hujan di luar sana, tapi kalau induk ayam itu menaungi dia dengan sayapnya, dia akan tetap berasa hangat. Yang kedua, ketika seekor ayam menaungi anaknya di bawah naungan sayapnya, itu akan menjaga dia dari binatang-binatang yang lain yang mengganggu dia. Kemudian berikutnya, dia akan memberikan keteduhan kepada anak-anak yang ada di naungan sayapnya. Songonima molo de batata bahin perlinggo matta. Lehonon nama dihita kehangatan di tonga-tonga ning ulut taon molo pesongon nangali sude ita adopi tonga-tonga ni tanoon di portibion alay molo ditoru ni linggo man ni habongna boy mapakilala atta las ditoru ni habong ni debata. Jala ibana mana majaga hita ditoru ni habongna sian gangguan ni aka binatang-binatang na asing manang hal-hal na asing na manegay ngolutta. Jalabuy may gabi inganan panisiyoad dihita. Songonima halak na miyan ditoro ni linggoman ni Tuhan debata. Asa idok na kaning asi ni rohani debata mga linggumi ho, mga linggumi hita. Kasih karunia atau kasih setia Tuhan melindungi kita. Adong hata ni upama batak nama dok eme sita batua parlinggoman ni siboro. Debatado na martua silehon debatado silehon tua sudi mahi tahun di paroro. Sita batua itu adalah satu jenis padi yang sering ditanam dulu di Bonapasogi di Tapanuli. Jenis ni sita batua. Ala sita batuon belge do biurna, belge batangna, dohot daunai, bui ma layak gabi parlinggomannya kasih borok atau anak-anak kodok bisa berlindung di bawah. Asa ido banedok sita batua parlinggoman ni si borok. Debatado na martua sudah hitau di paroro. Maka demikian halnya songon si boroki mahitan waing ditoru ni linggoman ni habong ni debata. Hanya dia yang bisa melindungi kita sedemikian. Sekali lagi kasih setia Tuhan melindungi. Nabatuluhon om manaparpudi asini rohani debata pamahap hita. Kasih setia Tuhan mengenyangkan kita. Utabo di hata bata nai mahap. Ya, mulai dok mahap berarti full, kenyang sekali begitu. Mulai ibarat nih galas diisi air full sahat tu gijang, dah ngadong space, dah ngadong ruang na kosong, sudah full dohot air. Songoni manin na asini rohani debata pamahapon hita akan aporsia tu ibana, akan merasa puas dan kenyang tidak kurang suatu apapun. Didok nakin di ayat pitu bagian terakhir di ayat pitui di parmudu hodo jolma dohot pinahan ale Jehova. Tuhan memelihara, memperhatikan manusia dan hewan. Molot songo dia do debata memelihara marmudu aka binatang. Adong piga-piga sebenarnya kesaksian taring utusi alai hupili maju sada nani hati dakon ni si Matius boy tabuka Matius 10 Matius 10 ayat 20 sia sahat tu ayat 30 sada. Matius 10 ayat 20 sia sahat tu ayat 30 sada. Didok songonon dadi gadis halak dua aporik arga sawang alai dang madabu nanggo sada si songoni tutano anggo sobinoto ni amamuna. Tidak ada satu burung pipit pun jatuh ke tanah tanpa kehendak Tuhan Allah kita. Dia tolupulu itabai ma yang godihamu gari obuk saluhutna na diulumunai nunga dibilang. Oleh karena itu dia 31 dibaheni unang mahamu mabiar ay umanga dopehamu sian torop apori. Tuhan memelihara hewan sedemikian. Harupidong na martonga-tonga ni langito di sarihon lemah hita jolma parmudu-muduon ni dewata do tu hita. Jadada kolani
pamahapon na do hita saluhuna sian bagas ni joron. Lehonon na do to hita di painupon sian sungai ni ibana, sungai na idok naking Eden mi. Ini mengingatkan kita Firdaus Allah atau Taman Eden pada awal penciptaan. Ada 4 aliran sungai yang mengaliri sungai Eden atau Taman Eden pada saat itu yang mendukung pertumbuhan dan kehidupan. Songoni maninna molo tu dewata hita marhaporusan jala marhaposan asini rohanaima napa mahapok kita saluhutna. Diuduti do musenaking dea 10 debatado mualni hanguluan. Dialah sumber hayat. Ini menegaskan kepada kita untuk melangkah menjalani tahun 2022 ini. Kita tidak terlalu khawatir akan semua itu. Karena Tuhan adalah Tuhan yang penuh kasih setia, yang akan mengenyangkan kita jikalau kita benar-benar bergantung sepenuhnya hanya kepada Dia dan hanya mengandalkan Dia. Hamo kamanginang songonima asini rohani debata dang tardungdung mangalinggomi hita jala pamahapok kita. Kasih setia Tuhan tidak terbatas melindungi kita dan mengenyangkan kita. Oleh karena itu seperti pemazmur, berdoalah senantiasa supaya Tuhan menganugerahkan kasih setia yang demikian kepada kita semua. Idok ibana nak kaningat di ayat 10 sadai, sai panene mak ninna ibana. Lanjutkanlah, sai panene mak asini rohami diha. Ketika kita meminta Tuhan melanjutkan kasih setianya itu dalam kehidupan kita juga senantiasa berusaha untuk semakin mengenal Tuhan lebih baik. Biarlah setiap perjumpaanmu dengan Tuhan membuatmu semakin mengenalnya. Biarlah setiap perjumpaanmu dengan Tuhan mengubahmu menjadi orang yang lebih tulus hati lagi. Didok di hata Batak gabiak kahalak na ujur marroha mahita. Moloriko do dihita sai dipanene de bata asini rohanai dihita. Naing masudehi taon akan atumadda debata lam paubahon ngolutta akagabi ngolu na ujur marroha. Perjumpaan dengan Tuhan itu kita sebut dengan ibadah. Maka biarlah setiap ibadahmu semakin membuatmu mengenali Tuhan. Setiap ibadahmu mengubahmu untuk menjadi lebih tulus mengikut Tuhan Allah. Pada faktanya memang ada orang banyak rajin beribadah, alai tongdo rajin merbada. Sebagaimana pemazmur saksikan di ayat 1 sampai ayat 5. Ada orang-orang fasik. Ini adalah orang-orang yang dalam pikirannya, hatinya, mulutnya, tangannya, kakinya hanyalah kejahatan. Dia merancang kejahatan dari pagi hingga malam. Bahkan di tempat tidurnya sekalipun dia hanya memikirkan kejahatan apa lagi besok yang akan kami perbuat. Dia tidak pernah menolak tindakan kejahatan. Dia senantiasa kompromi dengan kejahatan. Ini adalah orang-orang fasik. Hati-hatilah. Dalam Mazmur 36 itu Tuhan itu adil dalam hukumnya. Di ayat 10 tulu memang dang bagian ni jamita alai hujaha dia 10 tulu di biddu tulu plonomi di dok songonon. Marrageam madisi akka siulahon hajahaton dio passod do nasida jadi dang tarbahen nasida be hehe. Pada saat Tuhan menunjukkan keadilannya dan kebenaran hukumnya, seluruh orang-orang yang melakukan kejahatan akan jatuh. Tidak hanya jatuh, dibanting. Tidak hanya dibanting, dia tidak akan bisa bangun lagi. Marragean nasida di dok dia 10 tului. Marragean siulau najahaton dio passod do nasida jadi dang tarbahen nasida be hehe. Songonima si jaloon ya kahalak siulahon hajahaton di tonga-tonga ningoluna. Oleh karena itu jangan iri melihat orang-orang fasik yang mungkin terkadang terlihat kehidupannya lebih membahagiakan daripada kita yang hidup benar. Percayalah, Tuhan adil dalam hukum-hukumnya. Pada saatnya mereka akan jatuh, dibanting dan tidak akan bisa bangun lagi. Oleh karena itu, biarlah hatimu makin tulus hanya kepada Tuhan Allah saja. Amin. Martang yang mahita. Mau lihat tema alih Tuhan.
dihatam nakutangi ho kami di bagasan sadarion. Macelas rohanami ubigi hatam, ay para si roha na manotong doho di ngulu nami. Tutu ale Tuhan, dang terdundung asini roham, dang tagamon adong naboy mangotapi asini roham di ngulu nami akasi hutoko. Jala asini rohamido na mga linggo mihami, ima inganan na dumenggan permianan nami. Huhut ni las asini rohamido ale Tuhan, natotong boy mga lehod di hami hamahapon, pamahapok kami di tonga-tonga niya ka narikot di parnguluan namin. Alani ale Tuhan, mau lihat godang madisude asini roham, nang pinasahat mi di hami saluhut na. Di bagas sa tikyon na mangido do hami, say pasaur homatod dimtod di porbadia tu ganup hamion. Asa margugu hami ale Tuhan, laho makapo si hatam na kutangihan hamion. Ima napaposor rohanami, dohot na manotopol lakka nami, mangalaka di tahun 2022 na totong dosa tiaho, makahaholongi hami ale Tuhan, ganu pari, ganu tiki, dusudi akka na hubulus hami di ngulu nami. Alani iho dihok kami masudi ruas ni huriam. Siada danak name mesahato akan nama Tuhan akan ang sudah gugu. Tai saya ramoti nasidale Tuhan. Tabay haguguon, hahipason, gajang ni umur, dohot akar rezeki sudi marhita kana niulan ni tangan ni nasida, na somaralo tulomo ni roham. Manang dia pe ale Tuhan noeng, na pinarukilhon ni ganup rumah tangga di ruas ni huriam. Urupi nasida saluhuk na Tuhan. Asaboy nasida manaluhon saluhuk na kaparukiloni, maka monakosa Tuhan marhite pangurupiommu. Lasong ni mahod di hok kami do akaruasmi, na makalason pasum-pasum marhite pertabaan ni umur kelahiran dohot pernikahan. Pasu-pasu Tuhan, akaruas mo na marulang tahun di bagasan sa mingguon. Ajari nasida mamilangi aka ari-ari nang pinasahat mo to nasida. Asa totong pakyo ni nasida Tuhan, laho mamuji pasangap ho di bagasan nguluna. Pasu-pasu sudia kaparay na konon ni ruasmi. Aka na di bagasa parsikolaan parbisuham mo. Aka na di perkuliahan pabenge rohan nasida. Buy tolhas sidung aka perkuliahan na doho denggan. Aka nang madapot parkarejuan. Lehon benget ni roha di nasida, doho roha mau lihate, laho mangulahon akka parkarejuan nong pinasahat mu tu nasida. Akka nong marumah tangga Tuhan, tabay holong ni roha doho dame, diganup rumah tangga nasida. Lumawi ma akka na makasih holi, pasu-pasu pareana konon di rumah tangga ni nasida. Asiroham Tuhan, pasu-pasu ma, akka bortian ni ina nami, akka nama rumah tangga. Lasong ni mahod di hok kami ale Tuhan, akka yana kon ni ruas di huriam, akan nang partikian na marhasohotan say homa ale Tuhan na pajupakon akka sirokap nito dinasida na hobar tulomo ni rohami hodi ho kami do nang akka ruasmi na berjuang dope dia kaparsahiton na niyay ni nasida di pamatang na secara khusus ma hodi ho kami ale Tuhan di ina nami inang nyonya purba boru nenggolan na nuaing madohoti ibadahon secara live streaming di bagasna. Asiroham Tuhan, say homa na manurdukon tanganmu na labohi, tu pamatang ni ina nami i. Asan dia tanggal parsahito siya pamatang na. Boy hisar pakilalaan na, manguduti nguluna, nang akka manguduti mga raduti akka yanak kondoho boru, nang pinalumehom mo dito nga tonga nasida. Lausong ni mahodihok kami, akaruas ni huriam na sohagwarak kami, say tabay di nasida pos ni roha, pakirimon na mangulu, jala pasahaton nguluna holatuho asaho matotong ale Tuhan na madongani nasida diragam ni parsahiton na niyay ni nasida. Tuhan disudiak kaulaon nami na naing udutan nami tuari marsugot ramoti mahami saluhu na asa marhaguguo kami laho mangulaho ni hobar tulomo ni roham holan marhite guar ni anakmu Yesus Kristus caloma tangyang namion. Amen. Mari de mahita laos di soma tapasahat peliata napadua. Bata
pasado Tuhan tadi bata, perdingkan pasado Tuhan tadi bata, perdingkan pasado Tuhan tadi bata, perdingkan bersama hitao. Damin ini batasa ortu hitao, damin ini batasa ortu hitao, damin ini batasa ortu hitao, si bahen dame manang hitao. Tuhan tadi bata, lasmarohan tadi Tuhan tadi bata, lasmarohan tadi Tuhan tadi bata, maruruhani haguguani, para sirohano jauh badi bata, para sirohano jauh badi jauh badibata, para siroha manang hitao. Tatangnya koma peliata martangi yang mahita. Ale debata amanami na di banua gijang, hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na denggan, dohot nasa ulibasa na mauliutus. Upasahat hami masian na nilehom itu hami pelian nami tuho, say jalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu mai jala ramoti, asa huparhasya kami pelianon, pati bulhon harajaon mu di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim, asalam mutadahami godang ni silehol-lehom mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliati tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasana nilehon mi, toniru di pamataku, hosarohot gogoki, rodi saluhut adaku, upasahat itu alea manami na di banua gijang, say pinarbadia maguarmu, say Roma harajaonmu, say saut malomo ni roham, di banua tongaon songon na di banua gijang, lehon matuhami sadarion hangoluan siapari, say sama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unang hami togihon to pangujunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatamaho, disodakon Tuhan debatama bohina tuho, jala asima rohana midaho, didopakon Tuhan debatama bohina tuho, jala dipasaurhon ma damena tutondim.
Dihamuna ruas ni huriana hina holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Sude hami parhalado namar hobas di pakobasion Minggu pukul 10 pasahaton tuhita saluhutna. Selamat hari Minggu madihita. Tuhan debatama nama masu-masu hita. Horas, horas, horas. Shalom. Horas. Jangan tinggal. Unang putih buku. Enggak pas tadi. Puji Madana Soka. Puji Tora Ompuni nama saya pasang ampun